Godam dope si guru honon mi asa tudos kudo o Tuhan mi sa itong naurang hati goran mi so dopi hapor siyaon mi dirim sami dihaholong iyo dongan mulaw dihalupahon Tuhan tak Jesus diruan mudo naholong roh adi au nang niho ay di seaon do diri nai sikat talang Tuhan mateyani dang na dialam holong rohai ay nang gihita poluani tati ruholong tirohanai Oni tuhatai tahaologi madungatai ay ruas di Tuhan tadunangi mardami emang marsijalangan man tatuju masolhon tude bata Godam dope si guru honon mi asa
Dati ruholong irohanai pinatuduhon ni buhatai